Vise-Ministru Saúde ba Operasionalizasaun Ospitais, Flávio Brandão, hatuur ai-riin ba konstrusaun pediatria iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Serimónia hatuur ai-riin ba konstrusaun pediatria iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e hala'o segunda ne'e. Vise-Ministru Saúde ba Operasionalizasaun Ospitais, Flávio Brandão, orgullu tanba dezde tinan 24 nia laran konsege harii ospitál pediatria ne'ebé mak ho konstrusaun modernu no andár lima. Konsege akaba atu harii ospitál ida ke ba pediatria, ne'e dedika ba pediatria, ne'ebé mak ho konstrusaun modernu, cinco andares. Ita orgullu tanba ohin mós ita hotu-hotu ne'e bele rona konstrusaun. Depois ita konsege ona harii, tau ai-riin ne'ebé mak ba rai, katak ita-nia komitmentu ne'ebé mak durante ita ko'alia, komesa 2014. Nia afirma orsamentu ba konstrusaun ne'e rasik finansia husi governu. Maske iha mudansa entre konsulta ho kontratór sira, maibé projetu ne'e kontinua hala'o diskusaun ho ADN no ministériu relevante atu haree mudansa husi estruturál ho arkitetura ne'e rasik. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Unidade Jestaun Projetu iha Ministériu Saúde, Vítor Soares Martins, informa, durasaun tempu kontratu hahú iha fulan Janeiru tinan 2023, no sei remata iha tinan 2025. Prosesu ba iha tau fatuk dahuluk ka primeira pedra nian iha Janeiru 2023, depois ohin, tanba iha kontinuasaun ba iha governasaun ninian, portantu iha nonu governu, oinsá mak ita atu bele halo serimónia simples ida-ne'e, ba harii ai-riin ho fundasaun ninian. Portantu, ninia prosesu atu hatete de'it dehan katak ita hetan konsultan supervisor ida ne'ebé hetan kontratu husi ministériu, depois iha kompañia vensedór ne'ebé ke manán ba iha obra ida-ne'e, obra ba iha bloku pediatra ho ICU Hospital Nasionál Guido Valadares. Natalina Lopes, STL News.